Tá mi sé lé leis a blaintéigeach gon réilge an chur láthir siad I mí mún sin ach sin plán a chuirú le chéile chuirú túús leis dói hartar am líon 2017 ar an Olbúcháin agus deir linn ailsúin sin hartar am deire fiche agus an taire Bheits méle fphobal go mór amárach Jack Chambers bhí sé ina air Gaeltachta agan an tam sin agus sé cheol an plán. Agus stoidírítir ar nithe éagsúla gorbert na technoliaachta agus forbert na teangas na technoliaachta in sin. Mar hampla tá muid de pléile rudí ar nós ahans cainte agus sintéis chainte a lua caintúirí a Róm ar báil in sin. Tá obair ionach ar bon ag aber sin tionscadal atá bon I go láiste na tríonáide agus tá muid an taú lei sin na rint blianta agus na nithe sin agus chomáile sin áisinaí teanga áisinaí electrónacha dóibh siúdatá faoi bhíchamas hagar Jeremy háilehéid sin gas na bretain na bige ach tá lehétí ar bon freisin le takeíocht bhain héin ag Winter Aber agus ag dramaí eile freisin. Tá muid a taú chomáil le rudaí ar nós forbert na nachcuiní forbert corpus mar hampla bei gan coppla mí bei corpus náisiúnta na Gaeilge a bhfuil obair na mblianta I míisteach an bei sé sin rá cheola I gan ráhín mar sin agus bei fáilinn sin ag go bobbal ar an náis sin ar riamh corpus.caí. Agus tá gnéthe éagsúla go obair ar bon mar hampla freisin an maisín aistriúcháin sin can táhachtach ar ríos tagraí ó ar báil in sin. Tá muid a taú le tionscadal sin trúí nach chuna sleáin agan ach bheith Chinese feicálaí ach ceann dar bannam e-store agus sibse a bhfuil baintagaí nó tá fostaithe ag agríochtaí stáit feice nó seans go roise be deangáil hána héin leis an drama sin. Is drámaí sin tá siad a bailú sonraí dá hangacha teanga go bunúsach agus sin á chur ar fáil ar ádáin atá inreachtainna má tá tú a gobars nar an feibli agus inéire na dála tain an obair sin ar fad I dro obair tar bon ar levéil an chuimiisiún Eorpaí tá ádáin an sin buúí mór féchantéir ar bannam e-translation agus éon duine tá gobar san ar an feibli nó fiú lehétí sir aistrithirí tá cadach chlárú agus leasahhaint as a ggóras sin agus is córas aistriúcháin uhaibríoch nó maisín aistriúcháin atá geistin sin agus stáid tábhachtá le seo ar fad ar bhealach tá muid a cuimriú gur cheart gomach gréim nó go gunneoch muide mar phobal mu tain beidir gréim ar na sonraí teanga mar tá na sonraí teanga seo tá gápéis sin nó a bhuiirmeachí eile bhuiirmeachí tafada ón telefís nó an radio nó formáidí eile thar a bheith luachfar inis agus tá siad thar a bheith luachfar ag na glónachtaí tráchtála atá lé leis an intachtíirga agus leis na forbartí éagsúla a chu deire hir is linne na sonraí sin agus sílam gur cheart gomach gréim agan mar phobal agus mar híortha orb agus go ngóidís chun leas díorthas na bobbal ar deire hir. Síonanta chun rud go bhfuil córis ar nós ChatGPT agus Claude agus iad sin ar fáil agus bannim héin méid áir dúsáide astab a chu deire hir sílam fan tú 10 méid áirid go na córis na úsáid sir an aisce agus an sin le ghola go géad level eile úsáid a bíonart ar deire tálaíoch agus tá siad áreachtáil ar an sin. Mar sin tíireach tá ábharmacnamh in sin. A chu réon chuma e-store tá síomh a péin má chuirtín sib e-store.caí buúcha mór go mór chuí féchint ar bhfuil ar bon agam sin agus mar déirm sibse tá gobar gon arnal feibblin ó agriocht stáit mar Russia pléile ístó ribh seo buú go mór chula deangáil lob agus chur leis an íireacht. Mar sin racha mé ra agus
Beidir go bhfuil an chur láthir in sin bhfuil. Ja, bhfuil sleamh ná techt. They're in the cloud. Tá siad sa scamble, yeah, so tá an technoliacht I teachta mo chuine an searmáidin. Well, an darna cána bhí geiste go rintlib an sin is tionscatal órappach seo bhfuil muid a gobar tuair me second job beidir go tucha siad ar gur láthir in sin. Ach díreach lua me an pointe céanna in sin a dtíobh stoi an chaimhlín seo dití, beidir chaimhlín tuairteir ar bhealach idir stoi gail leis na dramaí tráchtála ar riomh amháin versus beidir curchaige eile sé sin iireacht rud éigean ar bhain náisiúnta nó ar bhain órappach a chuir le chéile a bheith tíirithe ar leas an phobal amach. Tá mé héin gon túirim gur cheart chuin agus tá caiintin seo stoi ar an instachtíorga ar AI atá go mór méle phobal le coppla blian nuas. Tá sé luite in ar plan digiteach a bhail siú coppla blian in ach stoi nuair scríbú an plan sin ní sé stoi instacht hiorga gceist chomór agus atá fiúáin le blian ó nuas tá méadú allhór tacaí ar an dolphin cín in sin. Agus, so díreach le lua mar deirm siad héin gur cheart chuin na dúirt ar fada ága loscailte agus na deisina ar fada chéara agus bhíon méid a dúirt Jeremy ar báil a dtíobh na ggóbhhartíochtaí a tarbun ag rialtas na breatainna bige le OpenAI agus go landal an cín in sin agus bhí seminar a deagra bhatéin agus an túdarrás an sin san nearach freisin na forbacha ar na cuasaí seo bhí chur láthir anspéisiúil agan ón Íslinn agus an chorchaige tá sin agus a ríist an rialtas an sin a rinne cinenne consciasach le bart le gnólach tráchtála agus tarthaí an wahas an spéisiúil le sonrú ar a gur chuige sin. Mar sin mar deirm dúir sé ar fad is fiú ar fada isrú agus na féidireachtaí ar fad. Agus, OK, so sin an chuir síosbeag a ríist ar a bplan digiteach in sin agus an cóhéigs mar higann muid go gathaitanga bheith lua rón an focail ábhartha ar báil in sin agus teangachaí a bheith ábhartha agus ba chuige sin chuirú an plán digiteach le chéile agus bás bheith an gon teanga agus deis techt bhíh lá sa réimse digiteach. Dintar an chomráid úirdantaí leis an méid a hála go siar beidir 600 bliana chuin agus an clómhúla agus an chuí a bhfuir teangachaí faoi le grím ar sin agus go neorna siadal an cín agus an sin teangacha eile ná raidiló agus gur fágú ar gúliad agus gur muid a ré cosúla sin faoi láir. So tá cinál sin ahrá beidir ar méid dúirt na háan sin a dtíobh an cóhéis gon phlean digiteach. Freisin an stratéis fiche blian gon teanga anú tagann se le sin agus anú rinstan níchatá tarlú neisníí a haú is dóid nóir scríbú an stratéis sin go siar hartéir ceir a blianana dé go hin. A fós féin tá sé techt le chuide gan na mór aimimení tá leaciach in sin. Agus mar deirm seolú an plan sin deire fiche dó agus is cóleachaí lín I go láiste na tríóide agus nóscoil chathir le lia chumis scríomh an forhór an plan sin dúin. Agus stóid na míonta chahaint leis bheasa chur ar an technoliacht fré chéile. Deire hir pobl na teanga héana bheith an leasahhaint as an technoliacht agus go rathaite chun tair bheith opéin agus go bhhéiteach an pobl sin síl digiteach a chatha ina teanga héin. Agus gur leagúach réim siar le ar cheart díú orthab agus gombeach forráilinn sin freisin le ha bonna gur fá téirmach taide agus farbartha a gúsaí technoliaachta. Mar sin a rís lu me chuide go se hána héanaan sin Forbert Corpus agus acmní teanga, próseáil teanga nádartha nó Natural Language Processing in LP, tuiscint teanga nádartha tá sin té seir lára agus aithna cainte lu me tionscatal aber ar báil an sin ghfuil sin
tá muid atá chuúla sin le riint blianta inis. Agus riad rud eilinn sin lu a hána an rochtain do dhaoine faoi bhí chumas agus córas bhí sin eisteáin agus feimimena éidechas chuma an táhaach agus luite go sonrach in san blean sin. A dtíobh an plán héana chur I bhaim a chur an feime, well tá sé sin ar bon ag an hanahéin détírá, tá muid de pléile agriochtaí tá treabhalób san ghirte hanahéin agriochtaí taide agus tá riint tionscadal in san Bíbliana agan agus beag nach réile le seola agus le láinseáil tá muid féin chamáile chuilegram eile fearre ar gheáiscéal amárach ó an gá náisnéis agus dá nearach líonn sin fecht an riint na tionscadal seo tá ar na bocáin cheola go lua. Tá muid le coiste cóirlach a bhhaú freisin agus ben coiste sin an chun cóirlachar ar an réine agus ar an airde a dtíobh na rudaí ar gá tosaíocht a thuirtóib agus bé sé sin a teachla chéile tásúla an faoiar na bliana nó tús fi cúig. Tá muid freisin le foiireann nó ranóg nua a bhhaú in san rinn tá tús be chutha leis an hanahéin agus tá muid asúil go mé ranóg ar le agan I ríiste gan coppla mí agus go mbeon cuairm se go sonrach agus rud na ghile freisin a dtíobh na nálaí an freisin faoi chuairm na ranóga sin agus go néascó sé sin tiile dal an cín. Agus an sin catú Manatóireacht mar a lu a dónal ar maidin a go hiag selinn sin an táhachtach go méid sé sin ar bon go córasach agus go meach na gníomhíochttaí éagsúla go méid sá mappáil agus go bhheicech muid go dtíireach ó bhblion go blion céan rudaí tá maidteach agus cáhail na bearnaí fós gafar dul in eiclóban sin. Agus an sin bé an plán héin, le an omláin de stoile bé áfre nuair le déana ag déir na tréimhse agus an sin nuahanrú agus le an úr gon phlean in sin. So déireach sin na sleanáin sin faoi ístóir, tá sé sin tegann sé faoi anad adapt an taide a bhfuil ollscoileanna éagsúla páirrtachan hípal na tír a marcann sibh sin agus gá choáardú ag choláiste na tríanáide agus ollscoil chathair bhlá lia agus os cían tríché taideúir ar fád a gobar in sin. Agus mar deir an ístóir bailú sonraí teanga, sonraí dá hangacha atá gceist agus chean denna tionscadal is mó atá ráhaoinú againn agus bhfuil muid a taú leis le tamil go bblianta agus mar deirm an sin díireach an chuí a daon an srá aibre ó na heagraíochtaí stáit chuig ístóir an sin íon an próseáil ar an ábhar agus an sin tain sé ar deire hir chuig choras translation an Comisiún Eorpaí sin rianta na heagraíochtaí stáit atá chuidú leis an iirecht hanahéin. Agus so hí formáidíonn sin ghlaachtar le lehétí copisi Word, Excel fiúháin, an ceannasáir fad TMX má tá si be gobar le lehétí tradas nó éon cean don na bogarí sin is féidir cóid hangacha aschar agus cóid TMX an úsáide go deog an éireachta. Agus sin léráid go híomh ístóir in sin agus mar deir an bhú go mór féchainte ar sin. Agus stoin na bontáistí an sin ar deir a hir chuir sé fás ar heir a bhí si eisteáin, níomháin an seáin éireann ach sa ggóhéigs Eorpach agus tuigean muid bhfuil an teangan is ar chean den na teangachaí effigiúla aibre in san Aontas agus banan na ranó go gailge in sin na Institútí Eorpach héin an leas as an dul an cín in seo. Agus ríist sib sé bhín sa plé le heisteáin ar bhealacha be is bailcha seo chun an costas a laidú agus an próise a éascú agus a bhrostú freisin agus gomach an teanga níos inrochtainna mar deirtar teachta bhar an teanga san sa réimse agus sa spástíigeteach. Agus ar deir hir tá tapcar luachmhara sonraí go bhhailú agus gur féidir leis na chóirínt agus go dagann sé sin leis an seoir maidir le sonraí oscailte freisin bhfuil an tábhacht lé.
Agus translation lua men sin, mar deir mar fáil de agrach tí stáit, fintar bhega freisin agus bheanmhéide sir aistrithirí agus tríchadótanga fad snáirmhin sin an Ghaeilge in na measc agus chamáile teangacha effigiúil an Aontais tá scata teangacha eile ar nós Uachráinis, Turkish agus Sínis ceapam agus cúpla teanga eile chamá agus Ordán Sláán tá an í translation ar deire agus is féidir fiúháin é cheangal le rudí éagsúla ar nós bogarí aistriúcháin ar nós tradas agus freisin is féidir é cheangal le WordPress agus léhéadí sin. Agus sin ar deire hir cóhéad an translation hain Ordán tá sé ar Ordán an Comisiún Eorpaín sin agus cóhéad an hain le fáil as Gaeilge mar tá na teangacha eile agus in sin is féidir cód omláin takes Word, nó takes Excel, nó PDF anna in chuiristeachán, nó is féidir git a beag takes cúpla Albert, nó paragraph agus cinan sé an sin ó Montanga, mar hamplan Seán Béarla go Gaeilgean sampla ach détá ó Rankis go Astónis nó péir teangachaí as na tríchadótanga sin détá leasahhaintas agus cuidiú leat ó híomh takes gginúnt in sin. Agus tá Ordán eile bunaiche freisin ar translation nó Gaelbhar translation mar hampla tá summary freisin ceapan gur lua Jeremy in sin obair tar bunach le Microsoft ach tá a léhéadí ar fáil freisin ar an Ordán seo gur féidir cápéis nó documéid a chuiristeach cápéis ada agus duine sé achhuimire a ghéanún chuitin sin agus is féidir leis sin íana as Gaeilge chumá leis na teangacha effigiúla mar sin is fiú go mórthaí pola póirseáil ar sinna mar a de se go leasahhain test na Ordán sin hana hain. Agus, OK, so sin an chéad chuir lár, an dáracán bhí ar bun an dár pís ebre bhí geiste go mlúin sin níl na seanán ar bháil ceapam ach cán dar bannam alt edic agus seo the Alliance for Language Technologies as Béarla nó an chóthúlaíocht heicnólaíochtaí teanga. So I don't know, is that second presentation? So is it the deck with the e-store is the first slide? No, it's the other one. What I had earlier. The alt edic, yeah, maybe that's the one. Yeah, if you could put that up. Yeah, please, thanks. Agus istói mar luame léhéadí ChatGPT agus na córis trochtála tá siad teachan cín go mór in sin. Ach istói sa rinn tá muidir breanú chamá leis na féidireachtaí bhain istó sin go bhfuil de seile is an instacht hir go dul I dro eile freisin sé sin tá muid tééis teach le chéile a ggófáirt le báilstáit eile san Aontas Eorpach agus tá an eagraíocht seo díreach bunaí le cúpla mí anuas an chóthólaíocht heicnólaíochtaí teanga nó as Béarla in sin Alliance for Language Technologies is sin tá tí bunaithe agus beidir bhfuil cúpla duine sa siomra aíonn an logo sin leagraíocht Eorpach tá nearttíar rapórtachán ach ar ggóleachaithe in TG Ceathair feicim Alan agus beidir cúpla duine le TG Ceathair in sin an ranóg deartha in sin mála na hán a réite an logo thó sin mar chuide go níoracht omláin mar sin rinne siad an job ceapam ar logo na heagraíochta a réiteach in sin. Mar sin is eagraíocht seo ar Dr. an cuimhrinnas don bhain agur díochateach Eorpach nó éideach is cinál eagraíoch go hais nua tá teachan cíine is san Eorp sa réimse díochateach agus go bunúsach teagan báilstáit le chéile bunaíonn siad eagraíocht ar eagraíocht príomháideach í go bunúsach ach ceangal aice leis an Aontas Eorpach agus leis na institútaí. Cuirtar ag iompráid le léhéadí OECD sé sin chuireann na báilstáit ar fád isteach airige nó míú go bunúsach sin tús bliana a fós féin bíonn deis sin ag an eagraíocht feimú mar eagraíocht neamhspleách agus a bhaid séad féin aice mar sin de. Mar sin tá nóair sin ar ban ar bhanú na heagraíochta
Tá an agriocht le bheith lonaí sa Frank in sin agus rialtas na Franke tá a gohardú na hiireachta ach tá mutéin agus rialta seile páirteach in san Abertháinis le banú na hagraíochta agus forbert na hagraíochta. Tá stúrathóirdíireach rá arcú láthar na thuairde agus in níos sin bei California agus fuair in omlán na hagraíochta i teachta ar bard go réir chéile sna míonaí searóin. Mar deireadh ceann áras sa Franken sin baile tuairde me súrach lig as páras, so tá héana súil go mór le cuairtúirtar ná sin uirda cinnt agus sin gur ír seató go haise cinnt tá achóirí hin sin agus bééis sé úsáide ag an agriocht seo. Na tíortha a páirteáin, bhí sílam éon bháilstát ag an tús sílam a dús na bliana mu téin ar cheannachab ó hinna leatá tuairm is hír eile takeísteachán ó hin agus fecinn se bíad an sin ar fad díireachta hína se caite tháinig an dionlan isteach an báilstát is dearnaí tá páirteach in san iireacht seo agus tá fórbór na máilstát eile an mar bhreathnóirí níl siad an máil omláin na fós díireach an ghearmáin agus an túlinn siad an dáthír na cipir chumá ceapan nachhfuil ina máil nó ina máil mar bhreathnóirí go fóil. Stoi aimimení nó cospóirí na hagraíochta bhfuil an éagsúlacht teanga agus cultúr a chuomh nó san Eorop, bar fáis agus cáireacht sa technoliacht a chur an cín. Agus an sin don an lec leis na mórthalacha teanga nó na large language models ar bhfuil na córas insleachta siirga seo rá manú agus Tásaíochtaí éagsúla an sin bunaíthirmh sin cáireacht agus neamhspleáchas stratéiseach a gúrsaí technoliaachta sé sin go bunúsa go meach an taontas hain agus muintear na Eorpa nach meach muid i dilamí go thomláin na gnólachtaí mór a tráchtála go meach an córas mór seo a arbeirt ag an hain déití rá mór ChatGPT in na Eorpa bunaithe ar acmní agus ar thonraí teanga na Eorpa agus go dtí sin go réidir chéile. Ríist an dárachán rialachaí agus luacha na Eorpa ormú úsáid eticúil agus chorm na technoliaachtaí ar cheannachab sin agus chamáile sin cólíonna GDPR ceann eile bheithtábhachtach in sa ggóthaigh sin. Cór nó comhaibbrú idir an comisiún agus na báilstáit idir na báilstáit tain agus chamáile sin tá an bhéim in san agriocht seo agus in na idircanna éagsúla ben bhéim ar chóir nó comhaibbrú idir an airnáil stáit agus agriochtaí príomháideacha agus tá sé sin ar bon hana hain ag gníomhíochtaí na hagraíochta. Feasacht a bhúscailt go dtitceach an pobl hain go gurthaí ar an eolas iad faoin Verbert atá ag tarlú agus le tarlú san insleacht thiarga agus a réimsí go ilmhara gon technoliacht teanga. Agus an cúigú ceann sin antábhachtach dún hain a ggóthaigs na Gaeilge go meach barach á chur faoi úsáid na technoliaachta a gás na deangachaí ar fad idir na mór hangatha agus na mintangatha ar nós na Gaeilge agus go gcuideoirt sé sin le chuomhnú agus le bara na deangachaí agus tá muid ansásta ggóil an Gaeilge an seo an tús agus deise an teanga a bheith a lár an naíonna agus go mé sin an teachta dír ar na forbartaí in san réimse seo go lua agus is dógur cáda seo tá sé beidir beáidí fátríomh si ná an obair tarbons an airnáil tráchtáil a bé blian a róáin faoin ná méid thora le feicáil ar seo ach tá muid asúil mar sin héana gur fiú go mór an tairmh an tripleid agus go mé muid an leas amhainteas a bhád na Hampshire. So sin bhfuil an tam an scáte agus tá ochras ar réoine cheapain agus réile chuil le glón mar sin fáca me mar sinne ach bé me brasásta gacha le ceistenaí inis nó ar báil ggóthaigs ní sóisialta mátá éon cheistil plélam ag dunar bit. Míle buíochas go mé máidir.